Mom, ever heard of nine? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart! Go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Ooh. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. The Power Glove for your NES. Now you and the games are one. The Power Glove. Everything else is child's play. Master Higgins is back in Adventure Island 2. This time, he's not alone in his quest to save his beloved. Various prehistoric friends will help Higgins defeat his fiendish foes. Adventure Island 2, the premier action-adventure game. By Hudson Soft. Crystallis, new from SNK. For play on the Nintendo Entertainment System. Are you up to the challenge? The challenge is Metroid. The power is Nintendo. Defend the planet Cephas against the evil Mother Brain. It's survival or destruction. Do battle or die. Metroid only from Nintendo. Play Rad Racer. Play with power. It's turbo speed in 3D. It's treacherous tracks, hot cars, hairpin turns. One mistake and you'll roll. Rad Racer only from Nintendo. Now you're playing with power. Croeso i'r stream. Fi'n mynd i symud ymlaen o'r grach i'r robot heno, achos mae'r grach jyst wedi bod mor rwystredig. Felly, actually, falle na i wneud lleidr. Na i trio'r robot, actually, i wneud yr ail Pennod gyda'r robot gynta. Dwi'n broses o wneud run efo'r grach. Oh god. Na, paid wneud ei dy hun, Emrys. Paid. Unless ti really on point ac yn canolbwyntio yn clir. Gad ni groeso nôl y robot gyda'r freuddwyd i fyw heb cwsg. Come on, llosgi eich gweliau am newid gyda byrddau gwyn. Byddwch y gorau ti gallu fod. Ie, gad fi gwybod sut mae fe'n mynd, Emrys. Pimp. Seithiad lwcus. 2. Perfect. Cod twyllo, handi iawn. Dwi'n eisiau gwastraffu un
tree. Gwell. Gamblo na. Na, mae'r... Dwi'n eitha hoffi'r robot. Saethiad. A dyna ni. Great. Fantastic. Oh, diolch yn fawr Kieran am ail tanysgrifio. Beth yw hyn? Gofynod. Beth yw hyn? Waw, 6 mis. Mae hwnna'n anhygoel. Diolch yn fawr Kieran. Hwnna'n awesome. Beth yw hyn? Mae'n yn cwestiwn dda, actually. Beth yw hyn? Wel, gobeithio gallai dangos chi rhediad cyflawn yn ennill gyda'r robot heddiw ar yr ail pennod. Bydd hwnna'n ffantastig. Methu addo yn rhywbeth. Ond... yeah. O ie, nos fori, noson cymunedol, Emrys ac Iwan a unrhyw un arall sydd â diddordeb. Edrych ar, falle, chwarae Among Us. Os nad oes dim ddigon o bobl yn chwarae Among Us, nawn ni swapio i Fall Guys. So, os chi gyda'r 2 gêm yna, bych chi bendant yn chwarae yn y sesiwn. Os oes ddigon, nawn ni chwarae Among Us, ond os nad oes digon, nawn ni chwarae Fall Guys. Falle rhoi hwnna ar y poster, rhoi Among Us / Fall Guys. Dwi'n gallu cael 2 ffrind i chwarae Among Us hefyd efallai. Cool. Wel, y ffrind o ti di dod â tro diwetha, oedd hi'n dda iawn ar y gêm i bod yn dig. Felly, ie, bydd yn gret. O'n i'n gallu dod yn ôl. Adfywio. Cool. Ar y boss. Oh, mae Emrys yn chwarae Dicey Dungeons hefyd. Felly, yeah. A mae eSports Rees, hei, mae wedi bod yn dangos fi y lluniau o'r ridiculous, massive monitor fe. Oh my gosh. O, beth yw hyn? Hei, diolch Storm 35 yn ddilyn. Right. Dwi'n mynd i fod... Mae'n costio 2 ddo. Na. Yeah. Wel, ath y sesiwn yn okay heddiw. Gyda heddiw o'n i'n cynnal y sesiwn cyntaf. Storm 35. Gwrs Ieuan. Ah, cool. Hey, Ieuan. Yeah, so nos fori, ni'n edrych ar cael... Mae hwn yn impromptu, just awr random, achos o'n i'n grach gyda'r ffaith o'n i'n di colli gymaint ar y grach trwy heddiw. Nos fori... Iaji. Hwna'n un joc mae Rhys wedi syllafu enw cyflawn Ieuan mas. A oedd Ieuan fel pam os rhaid rhoi enw cyflawn. Anyway. So nos fori ni'n edrych ar sesiwn Among Us.
os nad oes ddigon o bobl actually'n troi fyny yn y sesiwn, byddwn ni'n chwarae Fall Guys. So, yeah, gobeithio gawn ni sesiwn o Among Us. So, Rhys, Ieuan, Nosfori, Among Us. Dyna yw beth sy'n ar yr bwydlen. Nosfori. Emrys, ti di curo'r boss. Mae Emrys yn chwarae'r gêm yma hefyd yr un pryd. A mae fe ar y boss gyda'r gwrach. Wicked. Awesome. Da iawn. So sut aeth y Trials? Trials yn dda. Mae dyn ni 4. Ie, falle Fall Guys hefyd. Ie, falle. Gallwn ni splito fe mewn 2. Ond bendant eisiau dechrau gyda Among Us. Oedd y Trials Rocket League yn dda. Oedd wedi ymddangos bod na 4 cryf iawn yn gryfach na'r gweddill. Felly mae hwnna'n peth da, achos chi eisiau un sub, really. So, yeah. Ond na, bydd yn diddorol. Gobeithio nawr oherwydd oedd y stream. Ond eisiau gwybod, pwy bynnag sydd yn cyfrifol am y Cymrymni, trydar Cymrymni, Twitter Cymrymni, os maen nhw'n gallu ail trydaru'r link yna, achos mae fe'n Periscope a mae fe'n hawdd i bobl edrych ar, fi'n siŵr falle bydd e'n targedu lot fwy o pobl. Fi'n credu wnaeth pawb joio, wnaeth un person, oedd ei just about i gael tro fe, a oedd Rocket League update wedi digwydd. So, oedd hwnna bach yn anffodus, ond fi wedi dweud bydd e'n cael first dibs wythnos nesa. Felly, oedd e'n okay dy fe, a wnaethon ni swapio wedyn i game Among Us. A nes i ennill, fel yr imposter. Yeah. Oedd e'n good though, chwarae 10 person Among Us yn wych. So gobeithio gawn ni hwnna nos fori. Hacio yn Among Us. Na, dim hacio. Llwyddiant, clutch ar y diwedd. Fedd! Fi bach fel, grrr, ti o flaen fi. Wyt ti wedi wneud refelwr yr ail pennod ddo, Emrys? Wyt ti? Ddim fod fi'n gystadleuol. Oh god. Right, 2. Dim eto. So ni tua cyfartal fi'n credu. Yn fy mhen, anyway. Oh na. Flip. Right, fi'n mynd i wneud e. Fi'n mynd i mynd nôl i'r gwrach nawr achos ti di wneud. Right. Bod y gwrach yma wedi poenidio fi heddiw, mae rhaid i fi trio dod nôl a curo. Ennill y gêm gyda'r gwrach. Dyma'r un. Die. Boom. Hacio. Tafle gryn. Right, dwi'n hoffi tafle gryn. So, na I roi hwnna yn slot 4 fi'n credu. Neu 6. Dysgu spell. Right, I'll trio fe mewn 6.
O'n i wedi syni ddo, a nes i dysgu allu di newid beth sydd ar y grid y grach yn ganol twrn, felly potentially cael mwy o plays yn wedig efo'r per grisiau. Allu di newid beth sydd ar y grid y grach yn ganol turn. Yeah. Yeah. Ond ti methu roi dros y grid, wyt ti? Dros sgwar arall. Dwi'n yn credu. Mae'n bosib overwrite just stuff ar y grid. Ah! O'n i ddim yn gwybod na. Okay, mae hwnna yn handy. Hwnna oedd y game changer i fi. Gobeithio bydd e'n game changer i fi hefyd nawr. Right, cadw hwnna. Crochan. Okay. So yeah, Emrys, Ieuan, Rhys, Kieran, a'i ffrind, potentially dau ffrind. Wei, diolch Storm, diolch Ieuan. Edrych ymlaen i straean fori. Diolch Ieuan. So, yeah, Emrys, Kieran, dau ffrind, Ieuan, Rhys, Owain, James, bydd e'n ar gyfer, bendant ar gyfer Among Us. Wel, ddim bendant, ond mae fe gyda Among Us, dwi ddim gyda Fall Guys. Brawd, falle Owain. Brawd Owain, Rhys, 8. So ni lan i 8 fan am barod, so... Creasau Rhys newid enw ddienol. Ah, brilliant. Honna, in joke. Rhys a Ieuan sy'n grid. Cymru Esports Rocket League, bring on the challengers. Yeah, mae hwnna'n wir. Fantastic, hwnna'n cyffroes. Right, nôl i'r game am eiliad. Fi'n just... cyffroes iawn though, really cyffroes. Oedd e'n good session actually heddiw. Achos ti byth yn gwybod... Ti byth yn gwybod sut mae rhywbeth fel yna mynd i mynd. Ond oedd 17 person wedi rhoi enw fyny amdano fe. A fi'n siŵr bydd mwy nawr. A falle pobl yn gwylio y Periscope stream neu trwy YouTube, game a fideo a meddwl, fi'n gwell na hwnna. A gobeithio bydd nhw'n dod a bydd e jyst yn cryfau yr y tîm. Shout out i Mr Richardson, Pog. Dwi ddim yn meindio mewn gwirionedd, oedd ni ddim eisiau ennill ta beth. Okay. Sioc trydanol. 5. Dysgu spell. Morg, so ti gallu anfon y link ar gyfer y stream. Na i osod y wefan y kids ar gyfer fori. Oh, fantastic, yeah. Yep, na i rannu hwnna gyda ti. Beth hwnna'n diddorol, os mae fe'n gadael fi roi. So ran 1 a ran 2. Hwna un bach o glitch a hanner ffordd, ond na i rannu hwnna ta beth. Mae playlist Rocket League. So os dwi'n... Ble mae ran 1? Ran 1. Trial cyntaf. Shhh. Trio. Right. Mynd nôl. Copy. Credu hwn. Bydd hynny'n gweithio. Dyna ran 1. A wedyn... Oedd ran 2... Oh god, fi di labelu hwnna'n wrong, actually. Fi di roi ran 1, a wedyn ran 1 eto, gyda Among Us, ran 2 dyle hwnna bod.
So just rhoi ran dau. Na ddim 3, 2. OK. Dyna ni, nôl yn y gêm. Be sy yma? Tarian hydol. Pam lai. Be'n mynd dros dy fe, ty beth. Fi'n mynd i chwarae gemau. Gwelch chi fori, boys. Iawn, pob hwyl, iawn. Yeah, hanner awr i 7. Os chi'n gallu neidio ar tua chwarter wedi 7, jyst i cael y Discord audio popeth wedi sortio. Ciao. Ciao, Oris. Ciao for now. Nah, how for... That's how for now. How to. Diwedd cloch. Taflegryn hydol. Chwech. Ciao. Diwedd cloch. Translate Morgan. Diolch Rhys am y laffau. Translate. Ciao yw hwyl fawr. Great. Odd. Oh, diwedd cloch. End of clock. Ti'n diwedd cloch, mate. Rhys Nid Morgs. Ah, okay. Okay. All right, I got it. Okay. Doi dy doi. Gwych, gwych, da iawn. Diwedd cloch. Fi ddim wedi clywed yna o'r blaen. Nice. Boom. Da ni. Am Siom, ble mae'n dap y gymysg nes i ar gyfer pryd mae popeth yn mynd yn anghywir. Pobl jyst yn dweud y tu ôl I dy gefn. Rhys. Rhys. Na. Dim ots mewn. Dwi'n gobeithio dwi heb ei golli. Bydd hynny yn wneud I mi ei hyd yn angen e hyd yn oed yn fwy. Fi'n teimlo fi ddim yn gweld pobl nawr gyda popeth sy'n digwydd. I pobl siarad tu ôl I fy nghefn. Rwy'n unig y boost yn cael yw dros o we. Fel gan pobl fel ti, Rhys. Gosh. Be nhw'n gael nhw? Fi'n cofio, beth nhw'n... never mind. Sioc drydanol. Dyna beth yn ni'n aros am. O, eilrif. Damn.
Ww. Rhaid 4 sydd angen, felly 5. Done. Wedi uwchraddio pob tro. Be sydd fan hyn? Neuadd o ddrychau. Malws melys. Yeah. 5. Barod y gyfer y tro nesa. Yeah. Ti'n credu, Rhys, bydd rai o'r chweched eisiau bod cymryd ran, neu hyd yn oed grŵp tygau yn Rocket League? Achos fi'n credu o ddim lot o oedran hyn fan'na. Sydd ddim diwedd y byd, achos yeah, diwedd ddim, ond just wondro. Ges i chat gyda nhw heddiw gyda pregeth am cael y PCs am nhw. Yeah. Achos really, os nhw ddim yn arwain, achos o'n nhw'n keen i am project a stuff. Mae bach yn... Yeah. Ah. Yn cyfle dda i nhw. Achos, tiod, mae'n handi o ran na gallu helpu. Fel oedd Ian yn help, oedd e'n gwych heddiw yn y sesiwn, achos mae un person yn canolbwyntio wneud y bit stream, mae'r llall yn sort o'r Discord i gael nhw gyd yn swapio o gwmpas. Mae'n bach o waith i wneud hwnna. So os bydden nhw'n game i helpu hefyd, neu just chwarae, bod yn creu tîm a gweld gwell ar safon. Bydd yn handi hefyd. Right, allweddi, holl'r dis. Nes i ddweud bod nhw gofod wneud ar gyfer ei ffurflen UCAS. Elfen gwirfoddoli ac yn y blaen. Yeah, a dwi ddim fel, dwi ddim yn rhywbeth really anodd. Mae'n diddorol dwi'n credu o ran cael helpu gyda stream a Discord a pethau. Maen nhw'n neud technoleg gwybodaeth. So fe'n rhywbeth, so ni'n gofyn nhw i, neud rhywbeth really horrible neu anodd. So yeah, credu bydda'n cool. No. Maen nhw'n gwneud sorry! Cyfrifiad direg, yeah, o'n i'n wondro pam oedd thing, un o Twitter things ti yn cyfrifiad direg. A fi'n gwybod, gwahaniaeth mawr. Fe'n neud, dweud peth anghywir fan'na. Slap. Cyfrifiad direg, yeah, mae'n swnio gair lot gwell. Cyfrifiad direg. A second hardest A-level tu ôl I maths pellach. Ydy e? Am half... Ydy hwnna'n barn personol ti? Neu oes na fel ffeithiau ynglyn â faint mor cymleth yw e neu anodd? Just diddorol, fi ddim yn gwybod. Just diddorol gwybod y pethau yma. Dyn ni wedi taflu hwnna.
Tybed, wyt ti'n cario'r tarian drosodd i brwydr arall? So bydd hwnna'n eitha cool. Boom, boom. Bang, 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 bang. Second house, that's the only maths, yeah. Yeah, right dweud, o'n i'n studio mathemateg pan o'n i'n yr ysgol. Nes I AS, a wedyn y cam I fyny I lefel A. A beth yw'r graddiant a'r llinell yna sy'n mynd yn lan exponential a... Oh, god. O'n I fel, na, dim diolch. Fi'n fine. Had a good run. Gadle fan'na nawr. Nes I just aros gyda ffiseg, cerdd a drama. It's bach yn random hefyd. Right, beth am y bully? Ooh. Yeah. Good. Fi eisiau defnyddio rif lot fwy. Yeah, hwnna'n okay. Cosbedigaeth achos mae yna. Right, gwneud niwed o 4. Hwnna'n fine. 4. Sioc drydanol. Boom. Wel, le am yn siocio fe. Na! O, yn boen. Okay, 6. Wedyn... Na. Taflegryn hudol. O, 1 munud. Gwell I fi defnyddio'r tarian. A dyna ni. Right. Mel tactegau. Dyblu gwerth dis. Neu copi dyblyg. Ond dim ond lenni 4. Yw hwnna. Copi. Ie, ond edrych, mae dy fi stuff yma sy'n actually neud niwed. So, hwnna tarian yn handi. Neu y ddrychau yn gallu bod yn handi. So, mae'n rhoi ti dis extra o'r holl brwydr. So, ti'n cael hwnna digon gynnar, mae'n defnyddiol. Nas. Sgrechen at y monitor nawr. Be chi'n neud? Allwedd sgerbwd. Holl Dicey ddyblau. Copy. A be wyt ti'n dangos fi nawr? Facebook. Fall Guys gyda human screams. Yeah. No! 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 Oh gosh. Oh, funny. Bydd hwnna'n handi os
ennill y dei newydd yn handi hefyd, ddo. Mae lot o eilrif yma. Just neud penderfyniad. Nid yw'n anwybyddu fe. Oh, whatever. Dei newydd bob tro. Oedd hwnna'n pointless. Fi'n gwybod pam nes i yna. Oedd hwnna'n stupidest moves erioed ar y game yma. Ti ond yn defnyddio hwnna pan mae digon o ddis gyda chi. Yn gwybod, dylwn ni ddim wedi cael gwared o hwnna. Angen dwbl. Does dim pwynt, achos fi ddim gyda digon. Mae'n jyst yn gwastraff. Fi ddim yn meddwl am hwnna bellach. Stupid move. Dei newydd bob tro. Yeah. Fi di chwarae'r grach gymaint o gwahanol weithiau. Weithiau fi'n gorfodi fy hun i wneud symudiadau gwahanol just mwyn just amrywio fe. Cosmediaeth. Oh god. Here we go. Dyma'r amser. Flip, hwnna ddim beth o'n i eisiau neud. Oh, na mor stupid. Oh my god. Oh, fi ddim. O'n i'n meddwl o thing arall. Oh, damn! Flip. Worst play of the century fanna. Oedd hwnna'n ofnadwy. Play'n lwcus iawn. Na, fi ddim... Fi yn trouble mawr fan hyn. Hwn yn rubbish. Trychineb. Okay. Just anwybyddu'r ffaith. God. Oh, yna'n rubbish move hefyd. Dwi'n gwybod be fi'n neud. Tree.
fi'n credu mae'r camgymeriad yna o cael gwared o dei newydd pob tro. Yr un sy'n mynd i meddwl fi'n colli. 6. O, ond 1 munud. Dwi'n neud hwn. Neud hwn. Wedyn 8 13. Oh. Oh. Flip. 1 allan. So mae hwnna angen eilrif. Un. Ti'n gallu pinio monitor pieces o fe'n ochr straight. Felly dwi'n gwylio dy stream tra eistedd mewn car yn dreifio o gwmpas trac technoleg. Right nuts. Hwnna'n nuts. Yeah, iSim thing yna. Hwnna'n awesome. Right. Fi'n mynd am y dyfeisiwr. Dyfeisiwr, fy ffrind bach penderfynol. Sut wyt ti'n dod ymlaen gyda fy Dwnsiwn? Ti'n gwybod dwi ddim 100% siŵr bod yn deg. Dwi'n credu falle bod y penodau yn anoddach nag eraill. O na, sicr ddim. Faint mor ofnadwy o anheg bydd hynny. Bydd rhaid i mi edrych mewn iddo fe. Ac mewn gwirionedd, mwyaf dwi'n siarad amdano fe, mwyaf mae'n ymddangos fel ti wedi sylweddoli yn barod. Dwi ddim yn credu bod hynny yn bosib o fod yn wir fy nghariad. Dyw hynny ddim yn swnio fel fi o gwbl. Unrhyw ffordd, mewn a ti cael pennod gwych. Peidiwch gael eich trapio am fydd. Fi goffa fy hun o'r beth yw set-up dyfeisiwr. O ie, ti'n swapio move pob tro. 5. Ti angen syth peled yr gres. Dylwn ni jyst wedi gwneud 1 a 1. 4. Gosh, gyda Rhys a Emrys, gyda fel y kits, fel y tech mwyaf diweddar neu diddorol. Mae'n just, yeah. Mae'n cadw ni gyd gyda buzz o pethau chi'n gallu cael. Cofio pan oedd Emrys yn dangos fi ei FPG, neu, Meister neu Meister fe. Ni fel, oh my gosh, mae'n amazing. A wedyn mae Rhys yn dod gyda'i screens a'i builds a pethau. Ach, dwi'n cadw dweud wrthyn nhw dwi angen cleddyf mwy. Bro cap bach. Trio yna fe. Right. Gun piece. Eto, rwy ti'n llawn ysbrydolaeth. Di ofyn eitem i'w ddwnistrio ar gyfer rhannau. Gun piece eto. Bwa croes. Ti wedi ffeindio eitemau newydd. So casglu I gyd neu anwybyddu nhw. Ydyn nhw'n mynd fan hyn? Ie, oce. Pa wyt ti eisiau anwybyddu nhw? Right. Gumpies. Boom. 6. Felly, o rein,
pa'n yw'r lleiaf defnyddiol? Mae 'da fi 2 cyfuno... Na, 1. Mae 2 bwa croes 'da fi. Tundra... Fi'n hoffi'r morthwyl. Mae'n cofio, ond oes angen 2 nhw. Dim ots. Right. Casglu i gyd. Casglu i gyd, achos mae gyda ni lle fan hyn. Felly... Be ni'n hoffi? O ie, dyma'r un lle mae'n defnyddiol just cael un yn nhw fel dud. Chi'n hapus i swapio o gwmpas. Falle 2. Neu gael lefel nam nawr. Anyway. So chi'n aberthu un yn nhw. Ti eisiau mewn ffordd ma neu ffordd ma? Fe mae mor leidr gynta. Gwm plasma. Cyfuno pob dis. Bydd hwnna'n ei 6 ac 1. Sy'n oce. Neu rewi. Diwrnod y 5. 6 a 6. Boom. So, yeah, fi ddim really, orgall yn okay. Fan hyn... Fi'n credu mae 'da fi'n tebyg. Fi'n gallu just swapio mewn. Yeah, ma' 'na. Wedyn, nôl. Be sy 'da fi fan hyn? Casglu i gyd. Falle na i roi sbigyn. Ydy bwa croes, ydw i'n mynd i eisiau bwa croes? Falle. Na. Na. Okay. Rhaid fi... Dyma bydd yr un fi'n mynd i ennill tro yma. Come on. Boom. Boom. Mae fi cofio nawr. Ydy yn cofio rif. So bydd hwnna'n 8 tro nesa. Siŵr o fod. Bydd yn 8 tro nesa? Yeah, great. Wrth gwrs bydd yn 8. Tro nesa. A dyna ni. Yoda fan'na. Yoda! Orgell. A bwa croes. Right. Flam Twymer. Sut oedd Cymraeg dod y kids? Gwych. Really dda. Really dda. Yeah, o'n nhw just gyd wedi setlo. O'n i wedi rhoi digon yn y Discord i esbonio beth oedd y pwynt a you know, bod e'n pwysig i gallu cyfathrebu mewn game fel Rocket League achos chi'n mynd i... fi'n cofio hoffi... Right, gweld beth yw'r opsiwn ai fan hyn. Yeah, bod e'n dda i gael... Flam Twymer. Go on. So pam mae 'da fi 4 wedyn. So byddai ddim yn defnyddio fe right nawr. Ond unwaith mae nifer o dis yn cynyddu. Na i roi Flam Twymer mewn. Fi'n gwybod dim ond unwaith ti'n cael. Ond... yeah, mae dal yn werth cael e. Achos ti'n gallu cael rifau mawr. Yn wedig os ti'n gallu cael 6, 12, 18, 24 mewn un thing.
Right. 5 cyfunod is. A 6. 4 a 2. Ww. Hwna'n nice. Bron mewn un go. Boom. Yeah, so o'n i'n bles iawn. A, tiwod, fi'n siŵr unrhyw un sydd wedi gwylio'r stream. Fi'n credu mae'r periscope na'n handi achos lot o bobl, os mae rhywbeth ar ei trydar a mae fe'n fideo'n mynd, maen nhw'n mynd i stopio i just cael look beth yw e. So yeah, mae'r niferoedd o bobl sydd wedi bod yn gwylio fe'n gryd. So gobeithio, yeah, bydd e jyst yn gwella. But, you know, kids sy'n mynd i ddod, maen nhw'n mynd i just cryfhau'r tîm a bydd mwy o bobl yn gwylio'r channel a bydd e gyd yn pryd am wneud round 2. So round 2 yw dim Mawrth nesaf yr un pryd. 3 tan hanner wedi 4. So bydd hwn fel clwb. Un o'r syniadau fi'n edrych ar yw dweud nawr os mae awr o game y Rocket League yn iawn, falle newn ni wneud hanner awr o just chwarae fel Among Us neu game arall, multiplayer. So mae pawb yn gallu kind of ymuno mewn neu bod yn rhan o hwnna mwy. Felly beth yw e? 6 wythnos nesaf. Right. Yn nodyn o hynny. Tuesday's no good I fi. Pryd ti am wneud round 2? O na! Right, rhaid ni cael think am hwnna then. Cyfarfodydd adran. Digon teg. When gen I cyfarfod uwch dim arwain. Okay. So dydd Iau yw'r diwrnod gorau ti. Gun plasma. Casglu I gyd. A wedyn mynd nôl fan hyn. Na I llun. Neu Gwener. Okay. Na I cael think. Achos mae job fi'n gweithio hefyd am 2 ddydd I fel subcontractio allan I celf ar blaen, Head for Arts. Paid dweud hwnna'n rhy gyflym achos mae'n swnio'n doniol. Ond na, felly rhaid I fi just checio. Cael think am hwnna. Beth sy'n fan hyn? Casglu I gyd. So angen 2 pump. Diolch yn fawr iawn I fod chi yn gwneud hyn ar Twitch, YouTube, di gysadu am le, di mewn chwe ac yn dyfys cael droed gwych am Mr. Osmus James, am ddefyd chwe, wrth I chi gael newydd ychwanegu fideo'r wefan, disgwyl chi wylio tîm y chweched. Mae blynedd is wedi eich galw chi allan am game di Mawrth nesaf. Hwn ar e-bost i'r ysgol gyfan, plus Greenlean. What's up I ti nawr? Oh, fantastic. Oh, mae hwnna'n great. Fi'n credu rhywbeth fel na sy'n angen ysgogi nhw'n bendant. Achos mae'r ysgolion eraill, tiod, mae'r yn dechrau'r thing eichreo yma, bydd e'n gystadleuol iawn, yn amlwg. So yeah, mwy o gystadleuaeth ni'n gallu cael rhwng yn y sesiynau a'r trials yma, y gorau oll. Ond eto, fi eisiau cadw'r elfen o fel clwb game y fideo hefyd, so falle nawn ni splitio fe fel awr o Rocket League a hanner awr o gemau aml chwaraewr, multiplayer, lle mae pawb yn gallu ymuno mewn neu bod yn rhan o fe. Gawn ni weld pwy sy'n troi fyny a pwy sy'n dal gyda diddordeb. Ond ie, cwpl o nhw'n wych.
Boom. Plus un. Plus un. Be sydd fan hyn? Hollti'r dis. Cleddyf crisial. Fi yn hoffi rhain, ond mae'r unwaith y frwydr thing... Fi yn prynu fe ta beth, ond... Mae rhaid i chi aros tan ti'n cael 5 neu... Mae'n gwastraff. Really. So. Boom. So, 6. Dwi'n mynd i wneud fan hyn. E-bost wedi wirio ac anfon. Gwych. Naw. Cyfuno dis. Cael e tro nesa. Dwi'n hyd yn oed angen defnyddio hwnna. Boom. Gallu cadw'r ffyrnigrwydd ar gyfer tro nesa. Gwneud sbigen. Right, mae'n amser dod ar fflam twymwr mewn. Sgwyddodd fanna? Odd. Right. Be sydd fan hyn? Casglu i gyd. Na i roi... fi eisiau'r un... Fi methu cael gwared o'r ddoi yn nhw, ddo. Felly... Bydd rhaid i fi roi... nhw dau... I swapio. Ti'n well? Oes ots sut ti'n gosod nhw allan? Fel y bit yna o... Achos... Ie, os fi'n haneri fe. Un bit ddim defnyddiol ar un ochr, un ar ochr arall. Dyma'r un. Boom. Dyna beth o'n i eisiau. Nice. Ho ho. Silly. Oh god. Un nawr. Hawdd. Oes na rhywbeth? Tarian. Sa'n credu ti'n dŵr tarian mewn i'r un arall. Na, fi ddim yn credu. Barricade. Dwi eisiau barricade. Barricade. Barre. Hergwd mega. Uwchraddio offer. Be fi'n mynd i wneud? Cleddyf crisial. Ooh, yeah. Yeah. Diolch yn fawr. Dyna beth o'n i eisiau. Achos... Boom. Fi ddim gyda digon. Boomerang. So... Fi ddim eisiau gwastraffu fe ddwy eto. Cadw fe am funud. Casglu i gyd. A falle... Metal scrap. Yr yn gwn pellet mewn. Fancy o cleddyf crisial ddo. Right, na i roi hwnna fanna. Teimlo fel Mourinho. Dim, really.
6. Good. 5. 6. Tia hana. Oh, 3 defnydd. Oh, hana'n handy. Boom. Boom. A barricade. Yeah, o'n nhw'n gofyn am pa gêm e chwaraeon arall gallen nhw chwarae rhys. A o'n i yn dweud falle bod Overwatch yn posibiliad. Ond o beth fi wedi darllen fyny yn y dogfen e-sports a'r cystadleuaeth yw bod nhw'n chwarae'r gêm ar un pryd. Felly bydde angen fel lot fwy o cyfrifiaduron i chwarae nhw ar un pryd a fwy nag un cystadleuaeth o ran categori. So, yeah. Sa'n gwybod beth ti'n teimlo am hwnna. Mindri. Boom. 6. Da ni. Achos beth oedd e? League of Legends oedd yr un arall. Overwatch. Sorry, is i wylio Rocket League. Yeah, beth ar y stream. Yeah. Yeah, ond na bit... Oh, good. Gun plasma. A'r bump. Bump. Cael rai ddim o'r cryf mewn fanna. Casglu I gyd. Yeah, gwely, laters. No stories. Swnyn, Perry Shock. Cadw nhw gyd. Pump decent train 6. Dechreuad dda fanna. Boom. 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 Oh, nice. Pob hwnna'n hyfryd. Un shot fanna. Whoosh. Gun Palador. Just even in. Casglu I gyd. Every minute. Figure. Figure? Dyblygu dis. Gwneud. Question yw ddo, os dwi'n... O, mae dy fi un arall. Felly... Dylen ni bod yn okay. Just checkio lle ydyn nhw. Na, mae'n cael gwared y 2, os e. So, nai... Yeah. Barricade, gun plasma, dyblygu dis, a fi ddim yn mynd I cael lot gwell na hynny. Eilrif, dyna ni. Pwh. Ma'n okay. Tarian, gun plasma, dim ond angen 6 nawr, felly wedi gwneud. Swnyn. O, beth ydw I eisiau copio offer? Os
fi'n copio, neu uwchraddio, os fi'n copio'r thing yna, llosia 3, ddim y fflam twymwr, os dwi'n copio bag Kevin, y cleddyf crisial, bydd hwnna'n hyfryd. No. Ti'n gadael fi? Copio? Dewis item I copio. Pam ddim yn gael fi copio fe? Beth? Ti'n rhoi rhain I gyd. Pam fi methu copio fe? Dewis item. Neu copy. Yeah. Oh, right, fi'n gwasgu fanna. Dwy. Yn lot fwy, ti'n credu jyst ddim yn cael yn bwyntio be fi'n neud fanna. Felly, dwi'n chwarae Skate 3 right now oherwydd dwi ddim yn cael arian am Tony Hawk's eto. Ah! Oh, yeah. Yeah. Es I nôl at y rai greiddiol. Fi'n credu... Mae dy fi gormod o... Yeah, o'n I arfer chwarae hwnna gyda brodyr fi yn tyfu fyny. Yeah. Yeah, fi ddim di cael fy temptio eto. Fi di gweld... Mae pawb yn siarad amdano fe. Fi kind of yn meddwl, oh yeah, fe na I gael e. A wedyn, dwi ddim. So... Be fi'n mynd I wneud? Hwnna fanna. Rhoi hwnna fanna. Doi? Na, ddim doi cleddyf crisial. Bydd hwnna'n silly. Dwi'n teimlo bach gyda'r dyfeisiwr, mae rhaid chi cael fel tîmau sydd yn cyfnewid. Fel sub-team sydd yn chwarae. Weithiau. 5. O, 5, 4. So pa bynnag ffordd ni'n mynd. Rhaid bod yn ofalus. Shock static. Dyblygu dis. Dyblygu pob dis. Mae hwnna'n mynd I meddwl lot ond dyw e. So, os dwi'n rhoi hwnna, a wedyn dyfais clonio, wow. Hwnna'n nuts. Does na ddim byd yma gael fi'n mynd na'n. Pedwar. Hwnna'n gwastraff mewn ffordd. Chwarae Skate 3. O, beth ti'n chwarae Skate 3 ar? So dde, cwbl o consoles gwahanol o dde. Dyblygu. Dyfais clonio. 6. O, PS3. OK. O, wnaeth esgoi hynna. Right. Shock static. Oh, na. Yeah, fi ddim di chwarae Skate 3 actually. Fi di chwarae'r 1, 2 a 3 ar PlayStation 1. A fi'n credu fi di chwarae PS2 a Tony Hawk's 4 ar PlayStation 2. Na, beth? Dyblygu dis. Fi'n siŵr os byddai'n ni'n dyfaru hwnna. Casglu I gyd.
5. Right, mewn 14. Felly falle... Ddim on. Right. So, peth cynta... Device clonio. 5. A wedyn... 4. 2. 1. 5. 4. Okay. Ma' hwnna'n okay. Pob dis yn droi'n 6. Fi ddim yn credu dwi angen hwnna. Achos 5. 5 arall. A wedyn 6, ie. Dylai bod yn okay. Shock static hefyd. So 5. 5. A bydd dyfu ffyrnigrwydd. Byddwch yn fyw neu byddwch yn farw. Neu rolio eich esgyr ni wneud fy mara. Oh, great. Electromagnet. Oh, sugar. Nes I ddim swapio am rhywbeth rubbish mewn. Camgymeriad fanna. So, tro yma, a fi am... Mae'n dod i'r pwynt lle maen nhw gyd mor dda. Falle fi rhaid I fi roi fyny cleddyf crisial. Yeah. Achos dim opsiwn mae rhaid I chi cael gwared o un o'n nhw. Yikes. Na, neu prynu rhywbeth. Dwi ddim o reidrwydd angen. Fel hwn. Fi really'n ffansio crisiol iachol, though. Ond gallai dod nôl i'r siop am hwnna. So, cymryd hwnna nôl, cael y raw. A... Pwy dwi eisiau mynd am gyda? A fi am ysgerbwd. Pob dis yn troi'n 6. Rolio 10 ychwanegol gynta. Wedyn morthwyl jack. Ffyrnigrwydd. Boom. Na! Pam nes I hwnna? Da ni wedi defnyddio hwnna gynta. Okay. Yikes. So, hwnna'n bwysig. Rolio 10 ychwanegol. 6. Neud yn well. Tria. Oh no! Oh no, horrible. Dicey doll. 5. 6. 1. Okay. Electromagnet a raw. Dwi am gwella, cael crisial iachol, a wedyn... flip, maen nhw...
Unrhyw beth arall yna. Wow, ti wedi prynu popeth. Da iawn ti, mae'n amlwg ti'n nabod bargen pam ti'n gweld un. Bendant, dwi eisiau crisial iachol, achos fi'n dod i'r pwynt lle... Okay. Dechreuad y ddawol. Disidol. Popeth yn 6. Oh, ho, ho, nice. Mae dy fi boss. Boss. Hugo Boss. Right. Hwn yw'r lefel ola nawr. So, yn rhaid meddwl yn ofalus. Fi'n credu mae'r teclyn yna yn mynd i bod yn handi pob tro i cael 3 nôl. Nawr, gyda hwn, mae 2 cleddyf crisial, dyblu ffyrnigrwydd. Okay, 1 munud. Casglu I gyd. Nawr mae hwn yn diddorol. Nôl. Dyma ni nawr. Boss. Bydd e'n hyfryd I gallu gorffen y stream yma. Curo'r cellweiriwr. Sy'n ironic achos... O na, dyfeisiwr. Oh. Sorry, fi eisiau trio cael y cellweiriwr. Right. So. Come on. Edrych, bydd e'n gret I beidio gorfod stopio ti. Ond does gen I ddim opsiwn. Right. Felly, na I ddim defnyddio hwnna achos fi eisiau'r max posib. Mae'r 15 yna handi. Morthwyl. O na, dyblu weithred nesa. Os dwi'n neud hwnna te. 10. Yn okay. A wedyn... Canon plasma yma. Oh, paid. Paid. Right, 6. 12. 16. 19. So, 19 lluosi a 2 yw 38. A wedyn... Ie, fi'n credu a fi am hwnna. Drysu? Offer wedi cael ei cymysgu fyny ac yn aneglu'r tro yma. Wel, mae hwnna'n amlwg. So, a fi amdano fe. Right. Adfywio. Yes! Come on. Haha? Dwi'n meddwl ti ddim yn mynd I ennill. Ti just ddim. Dwi ddim yn bosib. Ond falle gallu ti o leiaf dianc o ma. Yeah, ti'n gwybod beth ti gallu. Neu o leiaf gallu ti drio. A dwi'n dod gyda ti. Ooh. Oh, fi'n hoffi bit yma. Byrdd? Felly pwy sy'n mynd I droell i'r olwyn nawr? Dim syniad. Nid fy mhroblem I ragor. Come on, gad ni adael.
Right, so dyna ni am heddiw. Fi'n mynd i safio fe fyna. Ni wedi dacloi y cellweiriwr, sy'n ffantastig. A, dyna ni. Hoff fwy, sels llysiol, Watership Down, hoff llyfr, gan dyfrio raw, compost, ffrwythlon, penderfynol, cenau pedr, gobaith, reswm dros ddod i'r Dwnsiwn, braidd ddim yn cofio dyddiau yma i fod yn onest, naeth e ddigwydd mor hir yn ôl. So dyna ni, cool, mae dyn ni'r cellweiriwr. So mae'r cellweiriwr actually'n haws i chwarae gyda na'r grach. Sy'n bach yn nuts. Anyway, diolch am wylio heddiw. Nos fori nawr, ni'n mynd i chwarae Among Us fel cymuned. So, gael ni gwybod ar Discord os chi o gwmpas a dod â ffrind gyda chi. A os oes ddim digon o bobl wedyn, bydden ni'n... Helo, siwmai 459. Helo, chi di dal fi right ar diwedd y stream. Ond, nos fori, os chi eisiau ymuno gyda ni, ni'n mynd i bod yn chwarae Among Us a falle Fall Guys hefyd. Felly, os chi'n ych chi ar Discord ni siwmai 459? Os chi ddim, fi'n credu dyma sut ti'n neud e. Ti'n gallu ymuno gyda'n Discord a bydd ni'n rhoi chi'r gwybodaeth wedyn, just ro neges i ddweud bod chi eisiau bod yn rhan o fe. Iawn, pob hwyl, gweld chi fori a gobeithio chi'n gallu ymuno gyda ni a chwarae gyda ni yn y stream. Hanner wedi 7 Among Us a Fall Guys neu just falle Among Us. Gawn ni weld sut mae pawb yn teimlo. Iawn, pob hwyl. Ciaran, fi'n disgwyl cwpl o bobl gen ti. Dis ti a ffrind tro diwethaf. Oedd e'n lot o hwyl. Ond gweld chi gyd nos fori. Nos da.